Marantau Pakanbaru, onde lai ado. Bialah beda, oi nak bapangaian da jisek, nak pokok sayang da dalam oi samo rato, samo rato, lahir tolong tendangkan. Dari Ada Jai, masih kito papanjangkan lagu nan iko dulu. Kalau nan ibu PWS, iyo lai datang pado malam kini ko, lah sato pulo manyumbang malam kini. Tapi nan untuak apak PWS, iyo sato lo apak papanjang, bialah USA sajo mambayiakan. Terima kasih lah, Pak USA, mambayia taguahnyo. Nah, lagu kito panjang baliak. Ai dek PWS, ai lai nyo pulang anak kanduang, bakandak lagu Neli Bu samalam ko. Dia USA Medan Jai mampapanjangnyo. Siang lai dapek neda ka denai rintangan kaduo, malam jo siang ka baiyo, ka baiyo, neda jarintang jo ape sajo. Oke, tadi sajo. Ah, dari Dajai. Bako ndak ado tadanga suaro apak PWS ko. Surang marando ibu PWS ko kini ko ndak. Di apaknyo ndak ado tadanga. Oh, badamen. Kalau apak PWS Jawa Tengah, nan pasiannyo lah dulu. Kini ombak sajo nan tadanga deh. Aku ni ka muko ko, ah, ombak tu gitu. Ah, pasiannyo dulu kat belakang. Lah, kita baca. Oh, ah, tunggu dulu. Ada Jai. Pada Jai. Oh, dah, Ben. Kalau ombaknyo dulu, pasiennyo belakangan, ah, itu sumpah kematian namonyo tu, dah, Ben. Jabatan dah, Jai Guru. Op. Dah, Bidal. Yo, kalau ombak di balakang, pasiennyo lah dulu, ka damen painyo tu mah. Jadi, sanjato bantuan namonyo damen tu. Op. Dari Ketua PWS Jawa Tengah. Nan pasiennyo lah masuak rekening. Nan ombaknyo, ombak Tanjuang Cino kini lai. Jadi, bagalombang ka muko atau ombak sajo nyo tu. Oh, ada men. Dek damen kan iyo bantuak itu pulo damen. Kalau ado Ketua PWS Jawa Tengah malam kini ko di siko, kancang damen ka muko. Ibarat urang mamotong manggas kancang, ko ndak marin tagak ajo damen. Oh, apa dah, Jai? Ah, dari Dajai, bapasan pulo ka damen. Kalau main rekening-rekening tu damen, itu sifatnyo pribadi kon. Ah, kito main di kampuang secara umum kini kon. Bialah masuak di kantong awak, walaupun saketek. Jadi damen pitih apak sudah pokoknyo. Oke, saudara, manjalang kito liek ka dari Ibu PWS sudah iko. Patuik-patuik dek Pak Guru kini damen nan kanduang, lain caro guraunyo samalam ko. Acok ka muko dek duduak dapek katua malam ko. Kok lai kayo damen, iko sanak. Aden nan kanduang ai, kok bansaik haram dajai ka disaponyo, ka disaponyo, ragu bana den dinyo. Oh, dari Pak Guru, bapasan pulo ka Damen. Lah sakian lamo pulo Damen di tanah abang ko Damen, tuahnyo lai gadang tadanga. Tapi dek ado Pak PWS malam kini, kalau lai namo ka muko, salalu salamo ko Damen, lah tigo luak urang nan tahu, baso Damen ko lah bautang jilbab ka nan dendak kasadonyo. Hop. Ah, bautang jilbab ka anak dendang. Satiok ditagih dek anak dendang, bajanjikan tiok sabanta. Kalau lah dietong-etong dek dendang, lah 10 kodi sabagini. Haji Said. Pasan untuak PWS. Damen tu jadi suruah jo pulang, buek malu je kampuang ni. Ah, dari Haji Said bapasan pulo ka PWS, nan Damen ko jan disuruah jo pulang ka kampuang, buek malu nyo di kampuang ko kan. Aku bagurau, talingo sajo dibawa. Hanyo mangamek-ngamek sajo bantuak itu, kalau lai ado ka muko, baru ka muko. Aku nak mangamek sajo. Itu nampak dia musim corona pertama. Oh, dari Damen. Oh, Ji Sek. Jaman tu itu bana lah, awak kan sakampuang tu. Di Tanah Abang mangko pulang bulik corona ka batang ko mah. Sadiah lah, men. Samo je, Cik, takana lai sabau ni dak. Ah, dari Maitam, kalau jo Damen ko ka dikatokan, ibarat itiak sakandang, sakandang lai sabau ni ndak, agak siang di Damen surang ko. Ah, dari Pak Guru. Hasan. Eh, San. Ah. Rokok isap. Rokok marisa. Ah, ko untuak Ketua PWS Sungai Ayam ko, tolong pasankan bana ka Damen ko, utang sakian lamo, utang jilbab ka anak dendang, tolong bayialah. Kalau ndak ado pitih Damen, asalang ka ketua ka dulu, malu awak. Pak Didi di Sungai Ayam, mari lah, Pak Didi. Tu mancari muko nan alami namonyo tu. Op, jan paminan. Di rumah. Untung lai corona, corona mati lo lah, men. Dari Rojang Paminan, bapasan pulo ka Damen. Untuang lai sadang corona tu, Damen ko pulang. Kok indak corona, alah mati Damen ko. Lah tuka badan jo bareh. Iyo, mintakan sakarang, Damen. Damen. Kita lihat lagu ka lain deh. Ditigakan, kalau tu mereka diputar pulang ikok pulang baliang. Barikuik kandak dari Ibu, PWS Jawa Tengah, jo Damen Pulau Sairiang. 30 ton, lagu bakandakan Kacang Cangkam dia. Di lagu nan iko kito papanjang, salamat bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Langsuang dipapanjang dari Desta Mudo, kandak Ibu PWS, lagu Cancak Kambiang ko, adiak ipar nyo dulu. Adiak ipar Desta Mudo ko adiak ipar Pak Guru ko? Adiak Desta Mudo adalah adiak ipar Guru, cik. Ada lesben. Oi, oi alai, oi alai, kalua sakali nangko nan bapandang, indak ka mati, ka tak ka mati, kasian muko nan bagadang, di tanah data batanam bawah, rasuni jadi sinan talang, rampai nan kaduang, oi. Oi alai, oi alai, bajoak sakali nangko nan bapandang, indak ka jadi, ka tak ka jadi, lain sajo dilarang. Urang nan banyak bajalan jauah, laki ko di rantau dian, di lansuang nan kaduang, oi. Oi alai, oi alai, kakak ipa, cubolah danga ibu PWS lai bakato ka sancang kambiang, dimintaknyo baganti kambiang, pakai tangan ko indak, katokan indak aja nak dinanti, lamo-lamo dek Damen ai, kakak ipa ambo jandonyo. Ai, bamulo asa mangko tajadi malah sabalah jadi, ujuang lampu sabalah jadi, pucuak dawai tu lah merah, bakauni nan kanduang oi. Oh alah, oh alah, mulo ka rusak dalam ati ko dikana. Maso nan lampau ka mambulek, batin manangih bia suruik, awak jalan kapado mambuek, ati ibo luko ati, batambah parah bia bajarak, ado nan kanduang punyo urang, nan tananti burita oi. Oh alah, oh alah. Dari Bapak PWS Jawa Tengah, sairiang jo Ibu malam kini ko, dipapanjang lagu Kacancang Kambiang, Damen manyampaikan pasan sajo. Titian aia pulo nan aso. Lagu kito panjang. Agi buleh. Mantap, Betawi. Dari Pasta Betawi, dipapanjangkan lagu dari ko, bapasan pulo ka Damen. Kalau dicaliak pado malam kini ko, Damen, sarami ko urang di siko, Damen nan paliang bahagia nampak di Pasta Betawi. Sabab kan baa baitu, dapek bataduah di bawah kayu gadang. Ako dapek sataruihnyo bataduah di bawah kayu gadang lah. Nan salamo ko lai bataduah juo, tapi di bawah kayu nan indak badaun. Tapaso manuang tu Damen salamo ko. Yo, nampak lewat pulo dulu dari Gaek Tangka. Ucapan selamat bagurasa malam suntuak. Salam kepada seluruh dunsanak kami nan tibo. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo bapateh. Salam dari Gaek Tangka. Di lagu basabanta, nan dulu kito dulukan, insya Allah pinta buliah. Lagu kito papanjang. Oh, badamen. Kato bajawek dari Damen, bapasan ka Masta Batawi. Kalau nan Damen ko ka dikatokan ko Masta Batawi, walaupun matuak iko di PWS Jateng masuak, di Jakarta masuak, kalau Masta Batawi kan sagalo indak ka masuak. Pak Guru? Kalau Damen tu tahu Islam Betawi. Inyo memang kayu gadang, bos Tanah Abang. Cuma di Pek Guru, tak diam nyo. Inyo manahan. Asal Damen ketahui, kalau Masta Batawi, nan Damen ko kan yo bos Tanah Abang ko. Tapi kalau di tampek paguruan, tapaso manahan diri. Kalau acok ka muko, dituntuik dek nan utang jilbab nan lah 10 kodi tu. Tapaso manahan diri Damen ko. Hai, oi alai. Anak mana bakayu rata, nak kuciak di sapa dek rimbu kemarau. Kada lama lah dah sanai lah tukang. Irau anu dan anak marang, godang akan pasang kau indak dapek. Bariak baru di siko ado, jauh sangga barapi, angek juo dek dadau, oi. Oi alai, alai dek PWS kan lai datang di Pakanbaru, lai tibo Pakanbaru, piti di pinggang nan babini, apo gunonyo nan kanduang, oi. Oi alai, alai, lai datang urang di rantau kanakan lagu. Dari Pak Guru. Naiak Amelia Cimel ko baliak. Mandanga pantun Amelia sabanta ko masuak aia talingo Mair mandangakan baulang pantun. Tapi sairang pantun diulang, nan duo buah jari tolong mainkan pulo. Lagi ya. Ai, ai, alai. Panjang jambatan ulah karang tongah nan duo. Dalam aia, aia nan karuah, karuah karang singko batang. Hari ini datang turun, kami kan pasal pandai-pandai. Mamain sayang sambia manyilang. Minum aia, aia di pangkuak. Kamari ya kawan sairiang, sampai tahu dek makin oi. Oi alai, alai dipapanjangkan lagu iko. Dek Mair papanjangnyo ka Mair, kami batanyo anggota Pajai. Kalau nan pedal ko, iyo lamak pulo goyang. Ah, sudah tu pasan pulo ka Darmin sabanta ko di kotak lawau bau sabanta, Darmin iyo pulo nan kotaknyo ndak. Nan isinyo ndak baso Darmin. Lagu kito panjang. Kotak sajo baso itu. Jadi, panjang istilah, manjalang dialiah lagu ka nan lain. Karano ado ketua panitia sudah iko.